gloria. Revelá den bo amor, kon bunita bo nomber ta, kon bunita bo nomber ta, e nomber di Hesus mi Rei. Kon bunita bo nomber ta. Nada por kompará kon bunita bo nomber ta i un otro nomber. Pa laga shelu pa salba mi, pa duna mi salbashon. Tur mi pecá bo pordoná. Nada por los nos di bo. Majestuoso bo nomber ta, majestuoso bo nomber ta. E nomber di Jesús. Mi Rey, majestuoso bo nomber ta, nada por compará. Majestuoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Pa vense e morto, pa sker e kortina, e graf bashí awo e ta. Kreashon ta kanta. Bo gloria proclama, pa resucita den majestad. Incomparabel, inigualabel, awe y pa semper Rey bo ta. E reino ta di bo. Di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus mi Rey. Poderoso bo nomber ta, nada por compará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Incomparabel, inigualabel, awe pa semper Rey bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestad. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta, e nomber di Jesus mi Rey. Poderoso bo nomber ta, nada por compará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Gloria na nomber di Hesus. Gloria na e Señor. Amen. Dios bendiciona cada un di boso, mi ruman y amigonan presente. Anos mester ta contento awe mainta, verdad? Pasobra nos a habri nos wowo, nos a hala rosea awe mainta pa su misericordia, pasobra su misericordia ta nobo cada mainta. Y esey ta motibo di goso, pasobra tin hopi hende cu no habri su wowo awe mainta. Tin hopi hende cu no por a lanta di su cama awe mainta. Tin hopi hende ki no no tin bida ni esperansa pafó, pero anos ku ta kinan tin esperansa, tin bida. Nos mester tin alegria awe mainta i agradesimentu pa nos Dios. Gloria na Señor, gloria na Señor. Bon bini na e amigonan ku ta bisita nos awe mainta. Bo ta eskohe e mihó lugá, e kas di Dios. Ban hasi un orashon Precisamente di agradecimento. Ban haci un oracion. Si nos tin cu pidi perdon Dios, esaki ta e momento. Si bo tin cu humilla dilante di dje, esaki ta e momento. Si bo ta trece algo na Dios awe mainta, esaki ta e momento. Papia cu Dios awe mainta y bisa danki. Danki Señor. Lanta bo man y cera bo wowo. Habri bo boca, please. Bisa Señor locual bo tin den bo curason. Tata Santo maravilloso Jesus nos ta duna bo danki Señor danki pa e bida ku bo ta regala nos awe danki pa bo misericordia Señor danki Señor pa bo salbacion danki Señor pa tene nos akinan na bo cas Señor danki Señor pa un dia mas danki Señor pa nos ta reuni awe mainta pa adora bo pa exalta bo pa glorifica bo nomber Señor. Nos ta duna bo danki, Señor, pa nos famia. Danki, Señor, pa nos rumannan. Danki pa e amigonan ku yega akinan awe mainta. Danki, Señor. Nos ta duna bo danki pasobra nos sa ku tin hende ku no tin e oportunidat aki, ke no tin e privilegio aki ku nos tin awe. Danki, Señor. Nos ta rekonosé bo pasobra bo ta grande i bo grandesa ta eterno i bo miserikordia ta pa semper. Gracia mi Señor, danki Señor, danki. Mi ta duna bo danki Señor. Danki Señor den bo nomber santo. Bendiciona nos awe mainta Señor. Bendiciona nos, pordona nos Señor. Si tin algo Señor cu ta estroba nos oracion, si tin algo Señor cu ta estroba nos culto awe mainta, e servicio cu nos ta prepara pa bo awe Señor, Perdona nos, Señor, yuda nos, Señor, duna nos forsa. Yuda nos reconoce bo, Señor, duna nos pa nos por reconoce bo grandesa, Señor, awe mainta. Akinan nos ta, Señor, dilante di bo, dunando danki, Señor, y reconocimento na bo, Señor. Den bo nomber santo, Jesus. Amen, amen. Cuanto duna un gloria na Señor awe mainta? Un aplauso na Señor awe mainta. E ta akinan cu nos. Nos ta bai habri nos Bijbel na Promé di Tesalonicensenan, capítulo 5, vers 16 te 22. Nos ta bai lesa nos tur Na un bos, Promé di Tesalonicensenan, capítulo 5, vers 16 te 22. Boso tur tine? Ke nos ta bai lesa den un solo tono di bos, den e nomber di Hesus. Esun ku no tin e Beibel por wak e pantaya akinan of un ruman por dun'é un Beibel. Ban lesa den e nomber di Hesus. E palabra di Dios ta bisa, Sea semper kontentu. Ban lesa nos tur, mi ruman. Un biaha mas, sea semper kontentu. Resa kontinuamente. Jama Dios danki bou di tur sirkunstansia. Pasobra esei ta loke Dios ta deseá di boso komo hende ku ta kere den Kristu. No paga kandela di e Spiritu Santu, ni menospresiá profesia. Saminá tur kos i keda ku loke ta bon i evitá tur sorto di kos malu. Amèn. Sea semper kontento, mi ruman. Yama Dios danki pa tur sirkunstansia. Pasobra esei ta loke Dios ta deseá di boso komo hende ku ta kere den Jesucristo. Anto anos ta kere den dje, i nos nos mester paga e fuego di Spiritu Santo. Amèn. Esei Dios ta bisa nos awe mainta. P'esei nos mester tin goso awe mainta. P'esei nos mester bin kontento kinan pa hasi serbishi agradable na Dios. P'esei nos ta bai bati nos man, p'esei nos ta bai habri nos boka, p'esei nos ta bai bisa Dios, Danki Señor! I nos ta bai sigui adorá Dios awe mainta. Gloria na Señor! Mi stima bo Dios I bo gracia no ta caba Semper bai bo man a sostene mi For di momento cu mi lanta Te ora mi sosega Lo mi sigui canta Di bo bondad mi Dios. Bo bondad ta compaña mi Henter mi bida bo ta fiel na mi Mientras cu mi tin rosea Lo mi sigui canta di bo bondad mi Dios. Bo bondad ta compaña mi Henter mi bida bo ta fiel na mi Mientras cu mi tin rosea Lo mi sigui canta di bo bondad mi Dios. E poder di bo voz a rescata mi fo'i candela Den tiniebla nunca bo abandona mi Mi por yama bo tata y ta mi amigo fiel Bo amor ta rondona mi semper bai. Bo bondad ta compaña mi Henter mi bida bo ta fiel na mi Mientras cu mi tin rosea Lo mi sigui canta di bo bondad mi Dios. Bo bondad ta compaña mi Henter mi bida bo ta fiel na mi Mientras cu mi tin rosea Lo mi sigui canta di bo bondad mi Dios. Bendicion lo sigui mi y bo man ta riba mi. Bendicion lo sigui mi y bo man ta. riba mi. Ku mi man halsá mi ta entregá mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Ku mi man halsá mi ta entregá mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bo bondat kompañá mi. Den mi bida bo ta fiel na mi. Mientras ku mi tin rosea, lo mi sigui kanta di bo bondat, mi Dios. Bo bondat kompañá mi. Den mi bida bo ta fiel na mi. Mientras ku mi tin rosea, lo mi sigui kanta di bo bondat, mi Dios. Di bo bondat, mi Dios. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man halsá na bo, Señor, nos adorá bo. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man halsá na bo, Señor, nos adorá bo. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, Señor. I mi ke alabá bo, mi Dios, grandi bo ta. Mi kier alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, oh mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora mi ta kòrda bo grandesa, mi no por komprondé tal situashon. Kon mi Jesus a muri pa pikánan, pa mi por haña pas i gran pordon. I mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I ora Cristo bini den su gloria, ami lo bai, bai biba serka dje. I den gloria lo mi konta historia, kon grandi ta bo nòmber, oh mi Dios. I mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. Si mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Si bo ta bai bati man pa Señor awe mainta, mi ta kere ku e lo meresé di mihó manera. Bati bo man ruman pasobra e ta meresé e gloria i e honra pasobra e ta grandi, e ta fiel, aleluya. Grandi bo ta, nos a kaba di kanta awe mainta, paso e ta grandi, e ta poderoso, e ta mahestuoso, aleluya. Gloria na Señor, gloria na Señor, gloria na dje, aleluya. Alabansa na Señor, alabansa na Señor. Bendito e nòmber di Jesus. Gloria na Señor. Danki na Dios pa e momento aki. Boso por sinta mi ruman. Mi ta bai pidi e fabor. Y si este es el momento que cambiará tu vida, Colombia lo vivió. España lo vivió. Y este 2025 le pertenece al Caribe. Del 5 al 7 de diciembre, la cuarta edición de Mission. Jóvenes de diferentes congregaciones. Países, culturas, todos unidos en un mismo sentir. One World, One Mission. El propósito de Dios para tu vida no es improvisado, es intencional. En esta edición de Mission tendrás la oportunidad de vivir una experiencia misionera. Aruba no es solo el destino, es tierra misionera. Es el lugar donde Dios quiere encontrarse contigo. ¿Qué esperas? Regístrate ya. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, m'a bai cerca Jesus. Perdí na scur, m'a wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Riba un cruz, mi bon Señor, su sanger derama. Pa e pober pecador, na ken El a salba. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. A vence morto cu poder, na cielo wordo alza. Confia den dje ta mi placer, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht. En de vlekken van mijn ziel was ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof. En bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht. En de vlekken van mijn ziel was ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof. En bij hem zal ik altijd zijn. Trece awe mainta y mi ta laga e pastor haci oracion aki. Sí. Gloria na Dios. Bon rumannan, danki Dios pa e oportunidad cu nos tin awe mainta. Eh, y tambe pa nos rumannan cu ta haci aña di matrimonio. Amén. Nos lo bay pidi Dios su bendicion pa cada un di nan. Amén. Nos lo bai pidi Dios e bendicion pa nos ruman Jorge, su famia. Eh, nos lo bai bisa Señor bendiciona, cuida di nan, yuda pa nan por guia su yunan. Amén. Gloria na Dios. Pero tambe nos tin diferente ruman cu ta haci aña, nos ruman Katy, nos ruman Brian Mayor, eh, Yesenia, nos ruman Maribel, nos ruman Maria Elena Garcia tambe, nan lo bai haci aña. Amén. Ban pidi Dios su bendicion. Señor Jesús, danki Dios, danki Tata Santo. Oh Dios eterno, Dios de bondad y gracia, di misericordia. Awe mainta Dios nos ta pidi bo, Señor, bo gracia, bo bendicion, bo yudansa, Señor. Bo gracia cu cada un di nos rumannan, Señor. O mi ta pidi bo, Señor, pa e famia di mi ruman Jorge, nos ruman Julie, su yunan, Señor. Mi ta pidi bo bo bendicion, bo gracia, Señor. Nos ta pidi bo cuida di nan, Señor. Duna sabiduria, Tata Santo. O Dios, bendiciona e vida y yena su cas di amor, Señor. Yena su cas di comprension. Yena su cas di pordon, Señor. Oh, nos ta pidi bo, Dios eterno. Oh, bo, abo ta esun cu ta cuida nos, Señor. Abo ta esun cu ta bendiciona nos vida y ta bendiciona tur famia di iglesia, Señor. Bendiciona e famia aki, Dios, den nomber di Jesus. Oh Dios, mi ta pidi bo pa cada ruman cu ta haci aña. Bendiciona nos ruman Katy, Señor, nos ruman Brian mayor, Señor, nos ruman Yesenia, nos ruman Maribel, nos ruman Maria Elena, Señor. Bendiciona e vida di nan, Dios eterno. Cuida di cada un di nan, su vida, su famia, su proyecto, Dios. Abo ta nos Dios, nos Señor. Oh, nos ta pidi bo, Señor, den nomber di Jesus. Amén y amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Atrobe. E único cos cu ta haci falta ta e un sunchi, no? Gloria na Dios. Nan kier, nan kier celebra atrobe. Asina di viaha. Gloria na Dios. Bon rumannan, danki Dios pa tur e bendicionnan cu Dios ta duna nos. Danki Dios pa e famia cristian. Amen. Tur dia bo ta wak cu famia riba mundo nan ta kibra. Tata ta tuma otro caminda, mama ta tuma otro caminda y e ta trece hopi problema pa e yunan. Amen. Pero danki Dios, rumannan, den iglesia e siñansa, e orientacion cu nos ta duna ta mane Bijbel ta bisa y Bijbel ta bisa cu nos mester bay te na morto. Amén. Asina nos mester bai cu nos famia, pero mi ruman y mi amigo, cu Dios nos por yega cu Dios su direccion, cu Dios su gracia. Amén. Bon rumannan, danki Dios pa e oportunidad cu nos tin awe mainta un biaha mas di por ta akinan. Amén. Pa alaba y adora nos Dios. Gloria na Dios. Mi kier invita boso pa habri boso Bijbel na buki di Jueces, buki di Jueces capitulo dos, vers dies y vers diesun. Amén. Buki di Huesnan capítulo 2, vers 10 y vers 11 nos lo bai lesa Dios su palabra. Amén. Buki di Huesnan capítulo 2, vers 10 y 11. Palabra di Dios ta bisa asina. Despues ku tur e israelitanan di e tempu di Josué a muri bai serka nan antepasadonan, a bini un generashon nobo. Di nan mes eksperensia e generashon aki no tabata konosé Señor ni e obranan ku el a hasi pa Israel. Vèrs 11, Nan a kuminsá hasi loke ta malu den bista di Señor i a bai sirbi e diosnan falso yamá Baal. Gloria na Dios, gloria na Dios. Rumannan, mi kier invita boso pa tuma asiento, please. Bon, rumannan, e luna aki nos a bin cu un topico nobo y henter e luna aki cu Dios su poder nos lo bay siña over di importancia di renoba, di tin un renobacion spiritual. Amen. Amen. Mi ruman y mi amigo, cada dia nos mester renoba nos bida y nos relacion cu Dios. Amen. Esey ta algo di tur dia. E no ta algo di un dia so of un tempo pasa. No. Continuamente nos mester renoba nos relacion cu Dios. Amen. Y dor di esey nos kier e luna aki papia over di e renobacion, di e topico di renobacion. Y nos tin hopi cos den nos bida cristian cu nos mester renoba. Amen. Cu nos mester cuida. Amen. Djajuegs m'a bin cu un siñansa over di renoba nos vision. Amen. Amen. Nos mester renoba nos vision, mi ruman y mi amigo. Nos mester renoba nos vision di Dios, di iglesia, di bida cristian, di tur e bendicionnan cu Dios ta duna nos, pero nos mester renoba nos vision. Amen. Mi tabata bisando djahuegs cu asina mes cu ora nos ta crece den aña, ora nos ta Normalmente e dokternan ta bisa despues di cuarenta aña hende ta cuminsa sufri di su vision fisico, berdad? Y nan ta bisa algun diferente sorto di malesa cu ta bin ariba wowo ora bo tin cierto edad, bo ta sufri di dje. Mi ruman i mi amigo, asina ta sosodé ku e vishon spiritual. Asina ta sosodé ku vishon di bida. Nos tin un vishon físiko, amén, esei ta esun ku nos tin ku nos wowo, pero tambe nos tin un vishon spiritual, nos tin un vishon di bida. I awe mainta mi kier papia di dje, amén, pasobra Asina mes ku nos vishon físiko ta mengua, nos ta perde poko poko e vishon físiko, asina mes e vishon espiritual tambe por varia, tambe por hala atras. Amén. I un kos mi kier bisa bo, mi ruman i mi amigo, nos no por hala atras di nos vishon spiritual. Amén. Nos no por hala atras di nos vision di Dios, ken Dios ta, cuan grandi su poder ta, cuan grandi su obra ta. Amén. Mi ruman y mi amigo, Dios no ta cambia. Dios no ta varia. Y si Dios no ta varia, si Dios no ta cambia, mi ruman y mi amigo, asina mes, abo y ami nos no por perde nos vision di dje. Amén. Asina mes nos no por perde nos fe den dje. Asina mes nos no por varia nos confiansa den ki sorto di cosnan Dios por haci. Amén. E buki di Malaquías capítulo 3 vers 6, palabra di Dios ta bisa, Dios no ta cambia. Amén. E ta bisa asina, Señor no a cambia, p'esey boso descendientenan di Jacob no a keda kico? Destruí. Dicon Dios no a trece hopi castigo of castigo mas grandi ariba Israel? Pasobra Dios no cambia. Pasobra Dios su misericordia ta asina grandi. Amen. Pero mi ruman i mi amigo, den Beibel nos ta haña hopi siñansa, hopi historia over di e komportashon di Israel. Amen. Israel a kambia su vishon di Dios. Hopi biaha Israel a lubidá tur e maravillanan di Dios ku nan. Amén. Hopi biaha atrobe, mi ruman, hopi biaha Israel a lubidá. tur e maravillanan di Dios ku kada un di israelitanan, i esei ta un ehempel hopi importante pa nos bida, pasobra tin biaha tin kristiannan ku nan ta lubidá Dios su obra, Dios su misericordia, Dios su milager ku nan. Amen. I esei ta e tópiko ku nos mester o ku mi kier trese awe mainta, nos no por perde nos bishon di Dios. Amen. Nos no por perde, mi ruman i mi amigo, e maravillanan di Dios ku nos. Amen. Nos no por perde di bista e obra di Dios, tur e kosnan ku El a hasi. Amen. I nos tin un pregunta of nos por hasi un pregunta awe mainta. Kon, kon ta posibel mané Israel, kon por lubidá Dios su obra, su milager? Un pueblo mané Israel ku Dios a habri lamá p'e. Amen. Ora nan tabata den un situashon difísil, Dios a habri lamá. Ora nan tabatin hamber, Dios a primintí pa pan kai fo'i di shelu. Amén. Esei no ta algo normal. Mi ruman, ora nan kier bebe agua, Dios a laga un roka duna agua. E pregunta ta, Kon un pueblo por of kon un persona of e pueblo di Israel por aktua asina? Pan ta kai fo'i di shelu, un roka ta duna awa, lamá ta habrí pa nan por krusa. I e pregunta ta, dikon nan por lubidá Dios su obra? Dikon nan por baria su relashon ku Dios? Dikon nan ta hala atras den su relashon ku Dios? I mi ruman i mi amigo, esei ta un reflekshon ku kada un di nos mester hasi den su bida. Amén. E ta algo ku abo i ami nos mester pensa den dje. Beibel ta buki den ta bisa den buki di Salmo 106 bers 13 kon Israel a lubidá di Dios su obra. E ta bisa asina, Ma nan lubi ma nan a lubidá su obranan mes ora i no ker a guarda pa tende kiko? Su plannan. Amén. Mi ruman i mi amigo, Israel a lubidá asina. Dios a hasi milagernan grandi ku nan, nan a lubidá. Meskos. Asina grandi tabata e milager, asina grandi tabata ora nan a bira lomba pa Dios, ora nan aktua ku kosnan ku bo no ta espera di un pueblo ku a eksperensiá algu asina grandi di Dios. Pero mi ruman i mi amigo, esei ta un siñansa pa abo i ami. Amén. Si nos ta lesa den e pasashi di Huesnan capítulo dos vers dies i diesun, nos ta topa cu algo hopi tristu, un realidad asina tristu. Pero mi ruman i mi amigo, por ta abo i ami nos ta pensa, wow, dikon Israel aktua asina? Pero mi tin 25 aña mané pastor, henter mi vida den iglesia. Bo sa kuantu hende mawa ku nan ta hala atras? Hende ku Dios a hasi milager ku nan? Hende ku Dios a lanta fo'i di morto, hende ku a bai hospital i nan mes algun biaha a bisa, Ey, si no tabata dor di Dios su amor, su misericordia, mi no ta lanta fo'i di mi malesa. Pero despues di un tempu nan ta hasiendo kosnan ku bo ta bisa, Dikon un persona ta aktua asina ku Dios? Dikon un persona por lubida Dios su milagernan den su bida? Amen. Mi ruman i mi amigo, ban lesa e buki di Huesnan capítulo 2, vers 10 i 11. Despues ku tur e israelitanan di e tempu di Josué a muri bai serka nan antepasadonan, a bini un generashon kiko? Nobo. Di nan mes Experiencia e generacion aki no tabata kico? Conoce Señor ni e obranan cu El a haci pa Israel. Mi ruman y mi amigo, tende bon, tata y mama nan a muri. Nos ta conoce kico Beibel a bisa. Beibel a bisa cu henter e generacion ey a muri, pero su yunan a crece y nan no a conoce Dios. Nan no tabatin conocimento di Dios su milagernan, di Dios su obranan. Esey kier men Israel a perde su ruta, su vision, e caminda cu nan tabatin den relacion cu Dios. Nan a perde e caminda ey. Amen. Pero e parti mas tristo, mi ruman, algu a sosodé. Algu a sosodé i e responsabilidat tabata di su tata i su mama. Nan no a siña su yunan pa nan por konosé Dios, pa nan sa ken Dios ta, pa nan por komprondé tur e milagernan ku el a hasi. Pero mi rumannan, e situashon mas tristo ta den e bers diesun. Beibel ta bisa, Anto e yunan di Israel tende bon, nan a kuminsá hasi loke ta malu den bista di señor, i tende, i nan a bai kiko? I nan a bai sirbi e diosnan falsu yamá Baal. Mi ruman i mi amigo, algu a sosode ki nan. Algu asina difícil. Pasobra Israel tabata e pueblo di Dios. Pasobra Israel a experimentá i a experenciá e bendicionnan di Dios. Manera a bisa caba, pan a cai fo'i di shelu. Lamá a habri. Nan a haña agua fo'i di e roka, fo'i di e piedra, nan por bebe. Mi ruman i mi amigo, dikon nan a perde su vishon di Dios? Dikon e tata i mama nan no por siña su yuna man'é Dios ta bisa? I dikon nan a logra perde den su yuna e konosimentu di Dios? Amén. I mi ruman, e situashon tristu tabata ku e generashon nobo di Israel nan a kuminsá hasi kulto na diosnan falsu. Esei kier men, nan tabatin diosnan ainda, pero no e Dios di Israel. No, nan no tabata adorá e úniko Dios. No, mi ruman i mi amigo. No, nan a perde su vishon di Dios i nan a kuminsá adorá, rindi kulto na Baal. I ruman, esei tabata algo dilanti di Dios, un piká asina grandi. Pero e pregunta ta, dikon? Dikon un kos asina ta sosodé? Dikon un kos asina por yega na un pueblo, na un generashon, na un kas? Dikon e ta yega na bida di un persona? Pero mi ruman, atrobe mi kier trese ehempel ei, i e ehempel ei ta pa abo i ami nos por konosé un tiki ku esei tambe ta nos aktitut hopi biaha. Tambe tin rumannan ku algun biaha nan tabata adorá Dios. Nan tabata rekonosé Dios. Nan a eksperimentá, nan a konosé Dios su poder, su milager, su obra, pero nan a bai tras otro kaminda. Nan a bai tras otro sorto di creencia. I mi ruman i mi amigo, despues bo ta papia cu nan i nan ta bisa cosnan cu bo ta bisa, ey, dicon un persona por yega te na un situacion asina? Pero mi ruman i mi amigo, hopi biaha abo i ami nos ta kere cu esey ta un situacion di Israel so. No, e tambe ta un situacion Di bo i di mi si nos no ta renobá nos relashon ku Dios, si nos no ta renobá nos vishon di Dios, si nos no tin un relashon serka di Dios, poko poko nos vishon di dje ta kambia. Boso por bisa amén. Mi rumannan, Beibel ta laga nos sa di diferente hombernan ku den algun momento nan a kuminsá bon den su relashon ku Dios. Nan tabatin un vishon hopi kla di Dios. Pero despues di un tempu su vishon a varia, su vishon a kambia. Amén. I djahuegs mi tabata bisando di dos hombernan ku nan a perde su vishon di Dios, pero awe mainta mi kier trese otro par di hombernan ku nan a perde su vishon, i bo ta pensa, pero dikon? I esei ta un ehempel atrobe pa abo i ami, pa abo i ami nos por reflekshoná kiko a sosodé. Un di nan tabata Salomon. Bo sa ken tabata Salomon, berdad? Salomon tabata e yu di David. Salomon, Dios a bendishoná Salomon ku un kos hopi importante, sabiduria. Pero e homber yen di sabiduria, den algun momento di su bida, el a wordu estraviá su kaminda. Esun ku tabata yen di sabiduria den algun momento a tuma un kaminda robes. I e ta un reflekshon pa kada un di nos. Pasobra tin rumannan ku ta bisa, Hey, mi no mester hasi hopi orashon. Poni kuidao. Mi no mester lesa hopi Beibel. Poni kuidao. Mi no mester bin hopi na iglesia, poni cuidao. Pasobra, mi ruman y mi amigo, ehempel cu nos tin den Bijbel no tabata di hende mané anos. Su level tabata un tiki mas haltu cu esun di nos. Y tambe, mi ruman, ora nan a experencia situacionnan dificil, e atake di diabel y otro cosnan, nan a hala atras. Amén. Salomón tabata yen di sabiduria. Beibel ta hasi un deskripshon di dje i ta bisa, No tabatin otro hòmber mané e ku tabatin sabiduria mané Salomón tabatin. Amén. El a kuminsá, mi ruman, E vision di Salomon a cuminsa hopi bon, hopi bon. El a sirbi Dios, el a bisa mi mester lanta un tempel pa Dios, mi kier, Señor, bo ta bisa mi cu mi lo ta, mi lo bay bira rey di Israel. Señor, esey ta un posicion asina haltu, Dios. Mi no por. Wak, e tabatin un vision hopi kla. Señor, mi no por. Pa mi por administrá Israel, mi mester di bo, Señor. Duna mi sabiduria. Señor, mi mester di bo gracia. Señor, mi no por ku mi kapasidat. I Dios a dun'el e sabiduria. Pero bo ta wak den Beibel ku despues di un tempu, Salomon, e homber yen di sabiduria, a bira un homber pagano. El a bai tras hopi hende muhé. E ta e úniko hòmber den Beibel ku Beibel ta bisa ku a yena su palasio ku mil hende muhé. Pero tabata e hòmber mas sabí. Bo ta komprondé esei? Esei kier men, mi ruman, por ta nos por hala atras. I esei ta algo ku abo i ami nos mester reflekshoná. Salomon a bai atras den su relashon ku Dios, i e kos mas tristu no tabata esei. E hende muhé ku el a hinka a hiba den su palasio, tende bon mi ruman, nan tabatin diosnan pagano. I e gran rei Salomon, den algun momento di su bida, a kuminsá hasi kulto na diosnan pagano di su muhernan. I bo ta pensa, Pero Salomon, dikon? Dikon un kos asina? Laga mi sa den ki momento di bida Salomon a perde su vision di Dios. I mi ruman i mi amigo, esei ta algo atrobe pa nos hasi un reflexion ariba dje. Pasobra, ruman, mi no sa ki dia mi ta cuminsa perde mi vision. E unico cos ta cu nos ta wak esei, o por ta hopi biaha ni nos mes ta wak esei. Otro hende ta wak cu ami ta perde vision. Esei ta e realidad, pero no tabata Salomon so. Mi ruman i mi amigo, Beibel ta laga nos sa di Sanson i ma papia di dje djahuegs. E tabata un homber cu Dios a dunele un bendicion asina grandi. Dicon Sanson, ey tende bon, dicon Sanson cu Dios a yama pa dunele Un oportunidad di bira hues di Israel. Salomon rey. Sanson hues di Israel. E ta otro homber, otro homber. Y tende bon. Pero Dios a bisa e tata di Sanson, Ey, Sanson lo bai haña un forsa ku niun otro hòmber lo bai hañ'é. I e ta un pakto di mi kuné i mi lo bai duna Israel un oportunidat ku e hues aki e lo bai goberná Israel. Pero e tin un kapasidat diferente, mi ruman. Ora Sansón tabata den un situashon, Spiritu di Dios a bin ariba dje i a yen'ele i a dun'ele sabiduria, forsa i poder pa vense den kualkier situashon. Beibel asina ta bisa. Pero den algun momento di e bida di Sansón, i tende bon mi ruman, Den ki momento nos ta perde nos vision? Pasobra Sanson tabata un homber cu Dios a bisa, Bo por tuma un hende muhe den henter nacion di Israel, bo por tuma e muhe cu bo kier. Boso ta comprende esey? Y un hende muhe asina bunita, cualkier muhe bunita Salomon por bisa mi kier pa bo bira mi casa. I pa un tata i un mama, tende bo mi ruman, pa un tata i un mama, si Sansón a pidi, Ey, mi kier casa cu bo yu mucha muher, pa nan tabata un privilegio. Kiko a sosodé ku Sansón ku no a pone su wowo den hende di un hende muhé di pueblo di Israel, sino ku el a bai i pone su wowo ariba, mi ruman, ariba un hende muhé filisteo di e pueblo enemigo di Dios i e pueblo enemigo di Israel? Dikon? Dikon? Boso ta komprondé esei? Abo i ami nos por komprondé esei. E úniko respuesta ta, El a pèrdè su vishon di Dios. Pero, kon nos ta pèrdè nos vishon? Tin diferente kosnan chikitu, mi ruman. Tin kosnan chikitu den nos bida ku ta kontribuí pa nos por pèrdè nos vishon. Ku ta hasi un trabou den bo bida, den mi bida, i nos no ta wak e kosnan di Dios mané nos mester wak. Nos no ta bini iglesia mané nos mester bini iglesia. Mi ruman, nos tabata dunando alabansa promé ku mi kuminsá prediká palabra di Dios. I m'a wak ku nos tabata kanta kantikanan ku ta adorá Dios i rekonosé Dios. Sí. Tur e kantikanan ku boso a kanta tabata kantikanan di rekonosimentu pa Dios. Pero m'a reflekshoná ariba dje i m'a pensa, Si mi ta si mi ta kanta e kantika Grandi bo ta, William por hasi Dios grandi? No. Dios ta bira un tiki mas grandi dor di e kantika di bo òf di mi? No. No, bo no ta hasi Dios mas grandi. Bo, ora bo ta bisa, grandi bo ta. No, ni abo ni ami nos ta hasi Dios mas grandi. No. Mi ruman i mi amigo, esun ku si ta bira grandi ta anos ora nos por ta rekonosé ken Dios ta. Abo i ami si nos ta bira grandi. Ora bo ta kanta i bo ta rekonosé Dios, bo ta sinti pas, bo ta sinti trankilidat, bo ta sinti goso, bo ta sinti regosiho, bo ta sinti ku bo tin un relashon ku Dios. Mi ruman i mi amigo, Dios no ta bira grandi dor di bo palabra o dor di nos kantika. No. Pero abo si i ami tambe. Esei kier men si bo ta kanta pensando ku ku mi mester rekonosé Dios, sí, pero no ta pa no ta nos no por pensa ku abo i ami nos ta duna rekonosimentu na Dios i i Dios ta wow. No, no, e ta e mesun Dios. Ora bo ta bini, bo ta canta y bo ta reconoce Dios, mi ruman y mi amigo, tende bon, no ta Dios esun cu ta bira mas grandi, ta abo y ami ta esun cu ta bira un tiki mas grandi. Abo y ami ta esun cu ta crece un tiki mas. Abo y ami ta esun cu ta haña bendicion di dje. Amen. Pero tin biaha nos no nos ta perde di vision e cosnan ey, mi ruman. Tin biaha nos ta perde e vision di e cosnan di Dios, di e bendicion cu nos tin, mi ruman. Sanson tabata e homber cu a tuma un hende muhe cu no por tuma. Cu no por tuma. E no por bai cune, Dios a bisele, no. Pe, mi ruman, e hende muhe ey a kita tur e privilegio cu Sanson tabatin. Pero no, esei no taba tur. El a perde tambe. e promesa y e bendicion di Dios y e despues y despues di un tempo e mester yora asina hopi. Mi ruman, ora nos ta perde vision di Dios nos tin problema. Pero atrobe mi kier laga e reflexion aki mi ruman, Beibel ta bisa cu Israel, Israel, E pueblo di Dios, e pueblo ku Dios a yama, no tabata un pueblo, Dios a krea manera un pueblo. Esei kier men, si Dios yama Aruba, Aruba ta eksistí awor, sí. Si Dios ta yama Colombia, Colombia ta eksistí. Si Dios ta yama República Dominicana, nan ta eksistí. Si Dios ta yama Haití, nan ta eksistí kaba. Si Dios ta yama Hulanda, ey Hulanda, mi kier pa boso bira hende ku ta kana tras mi. Ey, e ta eksistí kaba. Pero tende bon, mi ruman, Israel no tabata eksistí. Dios a yama un homber i a bis'ele, Mi lo bai krea fo'i di bo, fo'i di bo famia mes, mi lo bai krea un pueblo, un nashon. Anto, fo'i di e momento ei Dios a mustra su misericordia ku nan. Amén. Dios a mustra su misericordia. I Dios a yama un homber, su nomber tabata Abraham. Dios a yam'ele, Dios a a duna promesa pa nan, su hende, su casá no por tin yuna, pero Dios a dun'ele un promesa i Dios a cumpli e promesa, nace un yu, Isaac, i fo'i di Isaac nan a bin diesdos hombernan cu tabata e lidernan di e diesdos tribunan di Israel. Sí. I Dios a haci milagernan grandi cu nan. Pero dicon Dios a bisa, Ey mi ruman, dicon Dios a bisa den algun momento mi ta cansa di Israel? Pasobra dies biaha nan a papia cosnan robes contra mi. Dies biaha kaba nan a bin ku kosnan ku mi no ta di akuerdo ku nan, kosnan ku m'a mustra mi poder, mi milager, mi miserikordia, mi grasia i tur kos ku nan. Dikon nan ta aktua asina? Dikon? Pero dies biaha Dios a hasi milager ku nan. I mi kier kòrda boso e dies biaha ku nan a hasi esei. I den e dies biaha ku nan a papia kontra Dios, mi ruman, e kos tristu tabata ku tin biaha Dios a hasi e milager awe i dos òf tres dia despues Israel a lubidá esei. Israel a bin ku otro kosnan, pero dikon asina lihé? Mi ruman tin hende ku Dios a hasi milager grandi ku su bida i despues di un par di dia bo ta wak e persona ei ku otro kos i bo ta bisa, Ey, dikon? Dikon un persona por lubidá Dios su maravilla, su obra, su grandesa asina lihé? Mi ruman, esaki ta den Beibel pa un ehempel pa kada un di nos. Den buki di Éxodo capítulo dieskuater vers diesun i diesdos. Beibel ta bisa, Éxodo dieskuater vers diesun i diesdos, Nan a bisa Moises, Akaso no tabatin graf na Egipto? Nos mester a bai ku bo pa nos muri den desierto? Pakiko bo a hasi asina ku nos? Pakiko bo a saka nos for di Egipto? 12 ta bisa, Nos no a bisa bo na Egipto pa bo laga nos keda traha pa egipcionan i ku ta mihó nos keda nan katibu ku nos muri den desierto? Mi ruman i mi amigo, esaki ta algu pa pa kada un di nos reflekshoná. Pasobra nan tabata katibu di pueblo egipcio. Hende di Egipto a kita tur derechonan ki ku israelitanan tabatin. Nan a kita su kasá, nan kier mata su yunan, nan a kontrolá tur kos i nan a kita tur su derecho. Dios a mustra su poder ku dies diferente sorto di plaga ariba Egipto. Dios a bisa Israel, Mi lo bai saka ku man poderoso fo'i di e lugá aki, i nan a wak e man poderoso ei di Dios. Pero ora nan a sali i nan a wak ku Dios a hasi milager grandi, tres dia so, tres dia so, ariba kaminda nan a yega te lamá. I ora nan a yega te lamá, nan no a, nan no a hasi meskos ku nan tabatin konosimentu. Hisa bo esté, Alsa bo man i pidi Dios su yudansa. Na, no, nan a kuminsá papia kosnan kontra Dios i kontra Moises, bisando, Pakiko boso a trese nos kinana? Tabata mihó ayanan. E kosnan ayanan tabata mihó. Nos tabata katibu ayanan, sí, pero Nos tabata mihó? Na, mi ruman, nan no tabata mihó. Pero asina ta sosodé, nan a lubidá Dios su obra i su milager asina lihé. I mi ruman, bo sa kiko Dios a hasi? Dios a bisa Moises, Moises, poni bo bara dilanti di lamá. I tende bon, ora el a hasi esei, mi ruman, lamá a habri den dos parti, Israel a krusa, i nan a wak e milager di Dios. Pero despues di dje, Beibel ta, i Beibel ta bisa den tres dianan. Éxodo diesinko vers bintikuater. Kon mi por perde vishon asina fásil? Kon mi por perde e konfiansa asina fásil? E ta bisa den Éxodo diesinko vers bintikuater, E ora ei e pueblo a kuminsá lansa ku Moi, lanta ku Moises, nan a puntr'é, Kiko nos tin ku bebe awor? Mi ruman, nan a pasa e kaminda di lamá. I despues di tres dia nan tabatin sèt. I ora nan tabata asina, nan a bisa, I awor kiko nos, di unda nos ta saka agua pa bebe? I nan a yega na un lugá i e agua tabata amarga. Beibel ta yam'ele e agua di Mara i e ta nifiká amargura. E agua tabata amargo. Mi ruman i mi amigo, pero e nomber ei tin un propósito. Tin biaha bo ta bo ta sali fo'i di un milager i despues bo ta drenta den un situashon difísil, un problema, un malesa, algo robes den bo bida, un amargura. I tin biaha e amargura ei ta hiba nos pa nos por papia kontra Dios, pa nos bisa kosnan unda Dios ta, dikon e no ta skucha mi, dikon Dios no ta duna mi un respuesta. I mi ruman, atrobe nan a papia kontra Dios, pero atrobe Dios a mustra su poder i su milager. E tabata di dos biaha. Di dos biaha. Pero nan a sigui e kaminda, i den buki di Éxodo kapítulo diesseis bèrs dos i tres, e kalkulashon di tempu ora nan a sali fo'i di Mara i ora nan ta yega na e desierto di Sin, e ta un kalkulashon di diesinko dia. Diesinko dia despues, ey, Dios a saka fo'i di Egipto, habri lamá pa nan, despues Dios a duna agua, boso sa, boso a lesa kaba, e agua tabata amargo, pero Dios a bisa Moises, ey, tira e palo ey, korta e palo ey i tira ariba e agua, i e agua a bira awo, agua dulse. Mi ruman i mi amigo, pero den Éxodo dieseis vers dos i tres, ayá den desierto tur a kuminsá, tur a kuminsá lanta ku Moises i Aron. Vers tres, E israelitanan a bisa nan, Mihó Señor, kiko? Bo sa esei? Sigui please. Aña nos tabata come nos bariga yen, tabatin weya yen di carni y suficiente pan. Boso a trece nos aki den desierto pa laga henter comunidad muri di hamber. Amen. Mi ruman y mi amigo, atrobe Israel a perde su vision di Dios. Y awo nan a papia contra Moises, contra Aron, pero nan a bisa, Ki sorto di Dios nos tin? Dikon ayanan un un kaktivo por komi karni? Nan ta sirbi un bon kuminda pa un persona ku ta katibu? No. Mi ruman, nan a bisa esei i Dios a hasi atrobe milager. Dios a dun'ele basta karni pa nan kome, pero tambe nan a bin ku situashon di problema pa su bida. Pero atrobe nan a perde su vishon. Di kuater, ora nan a sali fo'i di e milager ei, Dios a duna karni. Den Éxodo capítulo diesseis vers binti, Dios a duna pan fo'i di shelu. Pero algun di nan no a hasi kaso di Moises i nan a warda. Gaby, por lese pa mi, please? Pero algun di nan no a hasi kaso di Moises i nan a warda e pan tòg. Su manisé, e pan tabata dañá, yen di bichi i tabata hole stinki. Moises a bira furioso riba nan. Mi ruman i mi amigo, Dios a bisa Israel, Mi lo bai duna pan pa boso kome ora bo tin hamber, lanta tur mainta i sali fo'i di bo kampamen, fo'i di bo tent, i bo lo bai haña pan ariba flur. I nan mester hasi esei tur dia, pero Dios a bisa, Ey, pero tuma e pan ku bo mester pa e dia so. No mester, no tuma pan pa dos dia, ni pa tres, pa e dia so. Nan a perde su konfiansa den Dios. Nan a perde su seguridat den Dios. Mi ruman, e Dios ku a hasi tur e milagernan patras, dikon nan no ta obedesé manera Dios a bisa? I esei ta algo ku hopi biaha atrobe ta sosodé ku nos tambe. Dios a hasi milager i Dios ta bisa, Hasi esaki, konfia, obedesé, bo mester hasié asina, pero nos no, nos ta bisa, No. Mi ruman i mi amigo, e pan ei despues di un dia a yena hopi fo'i di gusano. Ah, ok, danki. Bishi. El a yena di e situacion aki, mi ruman, i tende bon. Pero Dios a bisa, Dios a bisa, no por hacié. Atrobe nan a lanta contra Dios. Di cinco biaha, Dios a bisa, no tuma pan, no bai Lanta e maná, e pan ku mi ta duna boso den dia di reposo, den dia ku boso mester sosegá, e dia ei no tuma. Amén. I Beibel ta bisa esei na buki di Éxodo dieseis bers bintishete i bintinuebe, i e presis, mi ruman, e kos ku Dios a bisa no hasié, nan a hasié. Atrobe Israel a bai kontra Dios. Despues di dje, mi ruman, den buki di Éxodo dieshete bers dos i tres, den un lugá ku Beibel ta yam'el Refidín, el pueblo a lanta atrobe kontra Dios. Atrobe e pueblo a lanta kontra Dios. I e, i asina, bo sa, mi ruman, e preshon tabata asina duru di Israel kontra Moises. I Dios a bisa Moises, Moises, Moises a bai dilanti di Dios i a bisa, Señor, e pueblo ta rabiá. Nan ta pidi awa. Nan ta desesperá. Nan ta, Señor, nan ta bisa kosnan robes kontra mi, kontra Aarón. Nan kie, nan a pensa, inkluso nan a pensa di kita nos bida. Señor, kiko mi ta hasi? I Dios a bisa Moises, Moises, papia, para dilanti di e roka i papia, i awa lo bai sali fo'i di dje. Pero Moises tabata asina bao presion di pueblo cu Moises a para dilanti di roca pero e no a papia, el a poni su man cu su bara ariba e roca e y Dios a bisa, Mi no a bisa asina, Moises. Mi ruman, esey tabata e di seis situacion cu Israel a experencia dilanti di Dios. Di shete tabata, Ey, mi ruman, Dios a yama Moises y a bisa, Moises, subi na e mon, na e sero aki y mi lo bay duna e dies mandamentunan. Mi ruman, no tabatin cuarenta dia cu Moises a subi, a laga e pueblo y Moises a subi na e monte Sinaí, na e sero di Sinaí, cuando E pueblo tabata bisando Aarón, Ey, nos mester otro Dios, no, nos no kiere Dios ku nos tin, nos mester otro Dios. I ban krea un becerro pa nos por rindi adorashon dilanti di dje i nos lo bai hasi kulto p'e. Mi ruman, e adorashon na un becerro tabata un kostumber di pueblo di Egipto. Pero awor, Israel, e pueblo ku Dios a wordu eskogí, a bin ku un kos asina. Anto, mi ruman, e ta bisa, Dios a bisa, Ey, Moises, bai, ban i wak kiko Israel ta hasiendo awor. Number ocho, mi ruman, Beibel ta yama den un lugá, su nomber tabata Tabera. E, e pueblo di Israel a papia kontra Dios atrobe, i el a lanta kontra Dios su palabra. I mi ruman i mi amigo, Dios tabata molesto ku nan. Di nuebe nan a pidi karni. Den den buki di Numbernan kapitulo diesun bers kuatro te ku seis, Ey, atrobe multitut a papia kontra Dios i a bisa, Señor, nos ta kansá di e karni aki, nos ta kansá di e maná aki, duna nos otro sorto di kuminda. Bo sa, di nuebe of, sorry, di dies mi ta kere, e ultimo actitud di desobediencia y y cu nan a mustra cu nan no kier obedece y cu nan a perde su vision di ken Dios ta y su milager, sorry, tabata e momento cu Dios a bisa Moises, Ey, scoge dies hombernan y Guia nan pa nan por wak e tera ku mi lo bai duna Israel. I ora nan a hasi esei, mi ruman, di diesdos homber ku Dios a bisa Moises pa bai serka e tierra prometí, e tera ku e kier duna nan, mi ruman, dies di nan a bin ku otro sorto di rekomendashon. Nan a perde su vision ora nan a wak e tera nobo, e bendicion di Dios. Nan no a wak e milager di Dios, nan a wak e hombernan cu tabata biba den e tera ey. Mi ruman, mi kier cera e topico awe. Y mi ruman, mi kier bisa algo. Dicon un pueblo cu Dios a haci milager asina grandi y a mustra su poder y a mustra su gracia pa nan y a mustra su bondad, Dikon nan a perde su vishon? Dikon un persona por yega te na un situashon asina? Pero mi ruman i mi amigo, esaki ta den Beibel pa abo i ami nos mester reflekshoná i pensa, Hey, mi por perde vishon. Asina Israel a eksperensiá un pèrdida di su vishon, asina mes por sosodé ku nos. Mi ruman i mi amigo, asina por sosodé ku bo bida, ku bo vishon. Asina me, awe bo ta eksperensiá Dios su poder, su milagre, i bo ta bisa Dios danki, i bo ta bisa, Señor, si no tabata dor di bo amor i bo grasia, mi no por sali fo'i di e situashon aki. Pero mi ruman, Tin biaha despues di esei, nos ta lubidá Dios su bondat, Dios su milager, Dios su obra, Dios su grasia, Dios su poder. Mi ruman, esei ta e reflekshon awe mainta. Kuida esun e kosnan ku nos tin ku Dios. Kuida bo relashon ku Dios. No perde bo vishon, mi ruman. No perde bo konfiansa den dje. No laga niun kos, mi ruman, Stroba bo relashon ku Dios, e e kos ku nos tin, e milager di Dios, e obra di Dios, e salbashon ku nos tin. Mi ruman i mi amigu, esaki ta mas grandi ku kualkier otro kos di e bida aki, ni plaka. Plaka, ni divershon, ni plaser, ni hende muhé, ni hende hòmber, ni un kos por ta komparabel ku e grandesa di Dios su miserikordia pa nos. Amén. Pero mi ruman i mi amigo, nos mester kuida nos bishon. Mi no a yega te na unda mi kier yega awe, pero mi kier bisa algu. I mi kier sera aki, e komodidat di bida. E kos ku ta den kuminsamentu ta un bendishon, bo no tin trabou i bo ta pidi Dios trabou. Bo no tin kas i bo ta pidi Dios kas. Abo i ami nos nos ta den situashon por ta difísil i i nos ta hasi orashon i Señor yuda mi, yuda mi, yuda mi i Dios den su amor ta yuda nos. Pero bo sa cual tabata e principal causa di Israel pa nan bira mane nan a bira y a bira un pueblo asina? Despues nan a haña tur e comodidad di bida y nan a lubida Dios. Mi ruman y mi amigo, poni cuidao. Cristiannan cu ta akinan, e zona di confort, e bida ketu, e bida trankil, hopi biaha ta haci un trabao diferente den nos bida. Tin biaha ora nos mester bin y duna, Awe mi ta bon, mi tin salud, mi no tin problema, mi cas ta bon, mi yunan ta bon, tur cos ta canando bon. Nos no ta bin pa bisa Señor danki. Nos a lubida y nos no no mi no tin tempo, e trabao pastor e trabao e vida bo sa awo mi tin un cas, dos cas, tres cas, cinco cas, dies cas pastor mi no tin tempo pastor bo sa e negoshi y tur e cosnan ey mi ruman y mi amigo e comodidad di vida tin biaha ta laga nos lubida fo'i di unda Dios a saca nos fo'i ki sorto di milager Dios a haci cu nos. Hopi biaha ta yuda nos pa nos lubidá ku nos no tabata digno di bira kristian i i yu di Dios i nos no tabata digno di risibí pordon di Dios. Mi ruman i mi amigo, no lubidá, nos tin un Dios asina grandi, asina bon ku nos, asina poderoso. No lubidá di dje. No perde bo vishon di dje. Mi ruman, e úniko ku tin kontrol ariba tur kos ta Dios. Renobá bo vishon. Renobá bo relashon ku Dios. E luna aki esei ta e tópiko ku nos kier trese serka boso, renobá nos vishon di Dios i di nos bida kristian. Mi kier invitá boso pa lanta para, rumannan. Ban bisa, Señor, yuda mi. Mi no sa, mi ruman, Ki sorto di level bo vision tin awo? Mi no sa. Mi no sa si awo bo tin un vision hopi kla di Dios of si bo ta bin na un servishi ku difikultat. Mi no sa, mi ruman i mi amigo, si ora nos ta bisa ban kanta Dios, pa algun di nos ta un tiki difisil adora Dios. Mi no sa, mi ruman, si bo ta biniendo na servishi aki ku difikultat. Bo ta bisa, No, mi tin hopi trabou, mi ta basta dròk. I bo ta pèrdè un servishi i un oportunidat di duna adorashon na Dios. Si algu asina ta sosodé, mi ruman, algu ta, algu ta pasa ku bo vishon. Algu ta sosodé ku bo relashon ku Dios. Yahweh mainta mi kier invitá bisa Señor, yuda mi Dios, pa no pasa mané pasa ku Israel, pa mi no bira un cristian ku ta perde di vista ken bo ta. E tempo i adorashon ku mi mester duna bo, Señor. Señor, lo mi pag na bo ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Dios. Lo mi no tin otro ídolo. Yúdanos, Señor, yúdanos. Trono personal. Yúdanos para no olvidar, Señor, mi Señor. corazón. Pa no perdernos misión, Dios. Lo mi no tin otro Yúdame, ídolo. Señor, yúdame. Of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Dios eterno, Dios maravilloso. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, Danki, pero Señor. abo so. Yúdame pa mi por cuida mi Lo relación. mi no con vos. tin otro ídolo. Arríndinos vida, Trono Señor. personal. Señor, mi corazón ta pa Oh Dios, oh Dios, oh Dios. Lo mi no tin otro ídolo, of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Oh, aleluya. Lo mi no tin otro ídolo. Oh, trono, Trono personal. personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Danki, Dios. Señor, lo mi Yúdame, Señor. na bo, ningun otro Ayúdanos, Señor. Dios, pero Pa nos por cuida nos vida y nos relación hubo, Señor. Ayúdanos, Señor. Ayúdanos, Dios, ayúdanos. Danki, Dios, danki, Señor, danki. Ora nos ta bin na bo cas, na bo iglesia, semper bo tin un palabra pa nos, Señor. Awe mainta, Dios, e consejo cu bo tin pa nos, Señor. Ta. Cuida bo relacion cu mi. Cuida bo vision. No tuma otro caminda. No duna adoracion, no duna prome lugar na otro cosnan. Esun cu tin prome lugar den bo bida ta Dios. Mi ruman y mi amigo, esun cu ta prome den nos bida ta Dios. Confia den dje, laga Dios guia bo bida, obedece Dios, sigui Dios su caminda. Dios ayúdanos, den nomber di Jesus. Amén y amén. Ban bisa gloria na Dios, ruman. Atrobe gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, ruman. Dios bendiciona bo bida, bo caminda. Y cada un di nos, nos mester cuida nos relacion cu Dios. Amén. Dios bendiciona boso, ruman. No lubida, awe nos tin, den cafetaria nos tin, un dushi, carni hasá. Amén.